a ser ¿Cuál es? Shakespeare. La palabra Shakespeare. Sí, sí, Y el lugar va a ser sí. Parque de la 93. Sí. Shakespeare y Parque de la 93. ¿Listo? G. ¿Quién empieza? G. Oh. G. Vamos, vamos, vamos. Y vamos a darle la entrada, querido Harold. Colócame a sonar esa pista. Yeah. Ahora sí quiero verlos a todos con las manos arriba y quiero que canten conmigo y dice wo, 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 wo. Se lo damos en 3, 2, 1. Que con destreza viene, ¿no lo ves? Aquí soy como Shakespeare, me tengo que conocer. Aquí la cuestión es ser o no ser, pero en un parque de la 93, no lo creo, mamá. Ser o no ser, ganar y perder, el hoy y el ayer, pasar o perder, pero tú bueno, ¿qué vas a hacer? ¿Qué voy a hacer? Voy a hacer un monólogo, me voy a meter a mi mente como un psicólogo. Si tengo que decirlo aquí, pues lo hago. El de la 93 sabe que me lo cago. Sí, pero yo soy bárbaro, cada que rimo yo le pego y rompo hasta los cántaros. Le ganaré hasta el sábado, él hace el monólogo y yo el monólogo del pájaro. Eso es lo que veo, la verdad. Hoy en día yo me meto aquí para rapear. Me siento como Hamlet, un fantasma me va a hablar, pero en su puta vida algo me va a aportar. Sí, nada te va a aportar, lo que pasa es que el mensaje no lo supiste escuchar. Una pista en la 93 te fueron a dar, lastimosamente en el caño terminaste a dar. Sí, lo hago, estoy en todos lugares. Como yo lo meto con talentos siempre reales. No me importa lo que me digan, no eres real. Aquí te dejo en el caño como Colmenares. Oye, man. Sí, yo sigo al mando, cada que yo digo la verdad sí que estoy ganando. Sí, la estás cagando. Shakespeare no era tan bueno improvisando. ¡Tiempo! ¿Hay ruido? ¿No hay ruido? Vamos a conocer la decisión de los jueces a la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Juli.